What do you think, Eitri? We are running out of time. What choice do we have? What do you think they'll want? What are you little men doing up here? Your help. We need your help. Then come out of the shadows and speak with us. Our forge has been invaded by giants. We need your army to drive them out. I'm sorry, we don't have time to help you right now. Wait. Can you reach Midgard from your forge? Of course. Our forge is deep under the mountains, and our mines go all the way through. You'll help us then? If you deliver us into Midgard. Excellent. Come, the mine entrance is this way. Verithor, tilbúin. Skipa. Já, tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Prostagna. Malista. Já. Samþykkt. Já, satt. Prosepani. A settlement. We can build our base in this area. Galos. Samþykkt. Hver er þar? Ah, já. These ugly things throw rocks. Leje. Galos. Isvoli. Poro. Etymotesto. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Prostagma? Nei. Leie. Búlume. Leie. Esto. Já. Leie. Fyrir já. Brosleje. Ne, malista. Esto, ne. Pandi. Malista. Pandi. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Prostagma. Horo! Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Tilbúið, satt. Þetta er stagma. Östne. Malista. Búlume. Ísmaken. Þetta er mót. Ne. Panni. Ne. Östó. Búlume. Hver ég við? Ne. Tilbúin, ég sá. Leie. Horo. Ísbúli. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin, skipan, satt. Tilbúin, satt, já. Ég vil. Já. Hver er þar? Tilbúin. Hver er þar? Satt.
Hver er timbursveit? Samþykkt, veiðimaður. Já, samþykkt. Skipa. Skipan, ég vil. Já. Veiðimaður. Skipan, já. Tilbúin. Já. Prostak. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin, já. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan satt. Já. Skipan, já. Something. Já. Something. Já, hver er það? Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúið samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Prosecco. Esto. Skipan satt. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Satt. Tilbúin. Etimos. Já. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, fjósamaður. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Já. Satt. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Hver? Já. Something. Tilbúin. Já. Ég vil.
Skipan, já. Samþykkt. Satt. Hver ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbú, já. Ég vil, já. Hver er satt? Besta. Ég vil. Skipan, já. Prostag, ne. Leje, ne. Prosi, Prospesto. Leje. Já. Etimos. Tilbúin, já. Já. Skipan. Prosi, etimos. Já. Tilbúin. Prostata petami. Bulume. Jau. Shot. Tilbúin. Samt. Ég vil. Skjá. Ég vil. Prosise. Etimos. Jau. Hver er þar? Skipan. Jau. Tilbúin. Skipan. Hver það? Skipan? Tilbúin, já. Something. Já. Hver það? Skipan. Samtilbúin. Leie. Skipan. Satt. Tilbúin. Hver það? Skipan. Tilbúin, já. Tilbúin. Skip satt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver það? Skipan. Tilbúin. Hver það? Já. Skip. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Something. Já. Hver það? Satt. Something. Grjótsveinn. Skipan. Something. Hver já, samþykkt, tilbú, já, samþykkt, skipan, já. Hver sa, já, skipan, já, ég vil. Já. Tilbúin, satt. Tilbúin, skipan, satt. Tilbúin, ég samþykkt, já. Hver þar, satt? Tilbúin. Tilbú, skipan, ég vil. Skjá, satt, ég vil. Já, ég samþykkt, já. Já, satt. Já. Hver það? Tilbúin. Já, tilbúin. Ég vil.
Hver þar? Samþykkt. Hver þar? Satt. Tilbúin? Já. Skipan? Ég vil. Tilbúin? Ég vil. Skipan? Skýsa? Já, ég vil. Atráð til orustu slag. Já. Til orustu slag. Já, ég vil. Já. Já. Hver það? Skipan. Ég vil. Skipan. Hver það? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Já. Já. Tilbúin. Já. Hver það? Já. Ég vil. Hver þar? Grjótsveinn. Satt. Hver það? Timbur. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Etimo. Krosise. Krostak. Malista. Já. Skipan. Já. Satt. Hver þar? Tilbúin. Já. Skip, hver þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Hver það? Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Etimos. Prósisir, nei. Skilbúin, sjá. Sjá, ég samþykkt. Það er húlum við. Takk hann í. Estó. Skip, ég já. Satt. Já. A hero has fallen. Skip.
Já. Hver þar? Já. Já. Skipa. Sa, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Etimos. Malista. Já. Tilbúin. Hver sjá? Prosecco. Panni. Esto. Tilbú. Ég vil. Já, skipa. Etimos. Já. Hver þar? Skipa sam. Já. Hver þar? Já, skipa. Já. Samþykkt, ég vil. Skipa, satt. Hver þar? Já, skipan. Hver þar? Tilbú. Skip, hver þar? Ég vil. Skipan? Já, skip samþykkt. Tilbú. Ég hver já. Tilbú. Já. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Já, já. Já, satt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Hver þar? Skipan? Samþykkt. Já, ég vil. Búkarl. Skipan tilbúin. Skipan tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Prosecco. Nei. Panni. Esto. Búlume. Satt. Grjótsveik. Etrostagma. Nei. Esto. Búlume. Mali. Búlume. The giants will stomp us if we don't break through this wall for them. What the? Prosecco. Esto. Búlume. Nei. Panni. Malista. Horo. Ísbúli. Já, tilbúin. Grjótsveik. Prostagma. Kalos. Já. Yeah.
Skipan, something. Proleje, ne, malista. Ne, isma kent. Esto. Malista. Panni. Esto. Malista. Tilbú, hver það? Já. Something. Grjótsveinn. Satt. Tilbúin. Skipan, já. Satt. Hver það? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Hver satt? Já. Tilbúin. Samþykk. Já. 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 Samþykk. Hver það? Já, samþykk. Skilsa. Hver það? Tilbúin. Til samskipt. Já. Já. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Já. Skipa. Já. Tilbúin. Já. Skip. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Timbursveit. Hver það? Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Atrás. Já. Ég vil. Til orustu slag. Skip. Já. Já. Að til orustu slag. Hver það? Satt. Samt. Ég vil. Til satt. Ég vil. Rosa. Malista. Satt. Satt. Já. Samþykk. Atrás. Ég vil. Já, atrás. Tilbúið. Skip tilbúið. Skip tilbúið. Skip. Já. Tilbúið. Satt. Ég vil. Skipa. Ég samþykkt. Já, satt. Já, hver það? Ég vil. Já, hver það? Tilbúin. Samþykkt. Já, já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Skip. Já, tilbúin, satt. Hero has fallen. Til orustu slag. A hero has til fallen. Til orustu slag. Ég vil. Samþykkt. Skýsa. Ég vil. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. A til orustu slag, já. A hero has fallen. Atrás. Tilbúin. Já,
Skip atrás. Já. Já. Sa. Já. Tilbú. Til orustu slag. Já. Skip atrás. Já. Já. Skip. Something. Ég satt. Hver það skipan? Ég vil. Leysi. Hver þar? Satt. Tilbúin? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Prostak. Ne. Ulume. Malista. Esto. Prostagma. Etimos. Prostagma. Tilbúin. Skipan. Isa, ég vil. Skip satt. Hver þar? Ég sjá. Tilbúin. Skip hann. Ég samþykk. Skip hann. Samþykk. Mesto. Ulume. A hero has fallen. Skip atrás. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Já. A hero has fallen. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin, já. Prósesi. Skipan, hver það? Já. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Skipan, ég vil. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Til já, satt. Ég vil. Skip, já. Hver það? Já. Já, tilbúin. Skip, satt. Já, ég vil. Satt. Til, ég vil. Já, satt. Skipan, tilbúin. Skipan. Hver það? Tilbúin.
Hver það? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan? Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Grjótsveinn, já. Satt. Hver þar? Til skipan. Hver þar? Já, hver þar? Tilbúin. Hver þar? Já. Já. Skipan. Skipan. Já. Skil, satt. Ég já, vil. Satt. Skipan, samþykkt. Já. Ég vil. Til skipan. Hver þar? Tilbúin. Já. Skil við satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég satt. Já. Ég vil. Fyrir. Já, ég samt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Skipa. Já. Ég já, satt. Ég já. Skip, já. Hver það, já. Tilbúin. Já, til skipa, safi, samþykkt. Skipan, samþykkt. Tilbúin, skipan, hver tilbúin? Hver tilbúin? Skipan, samþykkt. Já, já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já, hver þar? Satt. Já, hver tilbúin? Samþykkt. Skip, satt. Samþykkt. Já, tilbúin. Já, satt. Já. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, ég satt tilbúin. Hver það? Já, hver tilbúin? Skipan, satt. Tilbúin, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Skipan, já. Skipsa samþykkt.
tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Skjá, ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Hver það? Já, satt. Ég vil. Hver þar? Já, satt. Skjá, satt. Ég vil. Tilbúin. Are we sure we are ready? Our stolen forge will be well defended. Já, samþykkt. Hver þar? Satt, já! Tilbúin. Timbursveit. Hver það? Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan tilbúin. Skip. Já. Skip. Já. Til orustu stærinda. Atrá. Já. Já. Skipa. Atrá. Já. Já. Satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Skipsa. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Satt. Já, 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 satt. Hver já? Til orustu slag, ég vil. Atrás. Satt. Já, já. Satt.
Hver þar? Samþykkt. Tilbjá. Skipan. Fyrst ég vil. Satt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Já. Já. Ég vil. Hver það? Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Skipan tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Já, satt. Samþykkt. Hver þar? Já. Skipan. Satt. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Satt. Atrá. Tilbú. Já. Tilbú. Já. Skip samþykkt. Satt. Hver þar? Tilbú. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Satt.
tilbúin. Já, tilbúin. Skip, já. Skip, já, fyrir satt. Já, satt. Tilbúin, skipan, ég vil. Tilbúin, skipan. Tilbúin, ég vil. Já. Ég vil. Fyrst ég sagt. Já, samþykk, já. Já, tilbúin. Skip. Ég samþykk. Já, já, ég samþjá. Ég vil. Já, ég samþykk. Já. Ég vil. Til orustu slag. Hver þar? Satt, já. Satt, já. Ég vil samþykkt. Já, tilbúin. Skipa, ég vil. Hver já, ég vil. Samþykk, tilbúin. Til orustu slag. Já. Fyrst ég samþykk. Skipa, tilbúin, skip, sa, ég vil. Tilbúin, samþykk. Hver þar? Samþykkt. Skipa. Tilbúin. Já, já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. Hver þar? Já, tilbúin. Satt. Já. Hver ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver það? Já. Samþykkt, já.
Ég vil. Satt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Hver er ég við? Skipan samþykkt. Já. Hver er ég satt samþykk? Skjá, ég vil. Hver er það? Tiljá, ég vil. Sassa, já. Já, satt samþykk. Já, tilbúið. Skipa, tilbúið, ég vil. Hver er það? Já, ég, já, satt. Tilbúið, ég, satt, já. Satt, satt, já, satt, samþykk. Satt. Já, hver er það? Tilbúið. Já, ég vil. Hver er það, satt? Já. Skipan. Samþykk. Prostagma. Prósesi. Etimos. Prósesi. Malinda. Paní. Ég vil já, tilbúið. Neyti. Skipan. Já, já, yes, yes, já, ég vil. Etimo, paní. Hver er þar? Samþykk. Skipan. Tilbúið, ég vil. A hero has fallen. Skipan. Hver er það? Samþykk. Hver er það? Já. Skip. A hero has fallen. Já. Tilbúin. Skip hann. A hero has fallen. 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 Yeah, ég samþykk. Ég vil. A hero has fallen. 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 Yeah. A hero has fallen. Yeah. A hero has fallen. Who is this guy? Yeah. A hero has fallen. A hero has fallen. Yeah. A hero has fallen. Abra. A hero has fallen. Abra. A hero has fallen. Hver er það? Til orðu það. A hero has fallen. Já. Til orðu það. A hero has fallen. A hero has fallen. Já. Skip. Já. Something. Skip. A hero has fallen. Já, something. Já, ég vil.
til já, samþykkt. A hero has fallen. Skipan, sa. Já. Samþykkt. Já, já, ég vil. Leije, es esto. A hero has fallen. Tilbúin. Ég vil. Fyrst að ég já, satt. Já, samþykkt. Leie. Betjum hann í. Rostag. Skipa samþykkt. Satt. Mali, prósessi. Hver er það? Til ég satt. Já, tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skitsa. Já. Já. Hero has fallen. Caillou, act two. Tilbú. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. A hero has fallen. Já. Tilbú. Atrás. Já. Til orustuslag. Tilbú. Ég samþykkt. Já. Skip, já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Timbur sveit. Tilbúin. Hver er þar? Skipsa. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Satt. Skipa. Já. Skip. Hver er þar? Já, satt. Já. Tilbúin. Energetic. Into. Caillou. Tilbú. Já. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbú. Já, ég vil. Já, yes, ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Prósese, vúlum malista. Já. Skipan satt. Hver er samþykkt? Tilbúin.
tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ekbun. Já. Skipan. Skip satt. Satt. Betimos. Prósese. Vúlumei. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, hver satt? Samþykkt. Já. Satt. Já. The giants have invoked a healing spring. We can use it if we control the area around it. Yes, something. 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 Yo. Something. Something. Tilbúin. Já. Leise? Já. Hver það? Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já, satt. Something. Hver ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Satt. Skipa. Ég sjá. Skip. Sækir fram. Sækir fram. Já, satt. Hver það? Til ég vil. Satt. Betimos. Skipan. Já. Skipan. Já. Hver það? Something. Something. Já, tilbú. Something. Satt. Ég vil. Satt.
Satt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Skipan ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil skipan samþykkt. Til já. Já, tilbúin. Skipan. Já, tilbúin. Ég vil skipan samþykkt. Tilbúin. Ég vil satt. Já, ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin í satt. Og stagma? Skip satt. Já. Skip. Ég já. Satt. Ég já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Legesto. Já. Ég vil. Etimos. Hver er samþykkt? Já. Prósisi. Pani. Sos est. Pani. Búlumi. Da. Hver er það? Skip. Já. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Leistó. Skip. Já. Hver er þar? Satt. Skip. Satt. Til já. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er ég? Já. Satt. Skip. Já. Ég vil. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég. Já. Satt. Ég. Satt. Skí. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég. Samþykkt. Ég. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustu slag. Samþykkt. Já, satt. Ég samþykkt. Ský. Já. Hver er þar? Já. Já, ég. Já, samt. Já. Atrás. Hver er það? Satt. Hver er það? Skip. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Já. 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 Etimos. Hver er það? Skip. Satt. Hver er þar? Prósisi. Já, ég, já, samþykkt. Já.
Etna Fulome. Malista. Tilpia. Yeah. Samya. Yet something. Feria. Roshishe. Mani. Tilpu. Yegvi. Skipa. Etimo. Malista. Ferenta. Skiasa. Yegvi. Yao. Samya. Yegvi. Sat. Yao. Skýrsa, ég vil, sagt, hver er þar til orustuslag? Já, tilbúin. Sagt, skýpa. Já, hver er þar, ég vil, samþykkt. Sagt, tilbúin. Já, hver er ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Fyrir, ég vil. Já, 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 satt, já, satt, samþykk, já, satt. Fyrir það, já. In ha, jú, ír, fe, ha, í, ha, í, í, ak. Í, ha, í, ak, ha, jú. Skýpa, satt. Já, fyrir það. Tilbú. Satt. Tilbú, ég vil. Skip, Fyrir, já, satt. Ég vil. Tilbúin. Skip tilbúin. Atrás. Ég vil. Skipa. Samþykk. Ég, já, samþykk. Ég, satt. Ég, samþykk. Já. Já, hver er það? Skipan, ég vil. Tilbú. Húlum með skýra. Something. Hver er það? Já, já. Skýr ég something. Ég vil.
Já. Skýrsa, ég vinn. Já. Já. Ég, já. Já, ég vil. Something. Já. Hver það? Ég vil. Tilbú. Something. Hver það? Tilbú. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, samsatt. Hver samþykkt? Já. Inni í hæðir fer. Já. Tilbú. Ég vil. Skýsa. Ég vil. Já, samþykkt. Hver það? Ég já satt. Ég satt. Ég vil. Satt samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbú. Satt. Ég vil. Hver þar? Something. Tilbú. Já, satt. Hver já, ég vil. Something. Skýr, satt. Skipa, ég vil. Hver þar? Skipa, ég vil. Til orustu slag, ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipa, já, satt. Ég vil. Something. Satt. Betjum á. Hver það? Skipa, já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Atrá. Já. Satt, satt. Já. Atrá. Samt til og já, satt. Ég já, satt. Ég samt til. Ég vil. Tilbú. Ég sjá. Ég sjá. Hver það? Skipa. Ég samþykkt. Já. Ég sjá. Hver það? Sjá. Ég vil. Já. Ég vil. Sjá. Skýp, satt.
Skip some. Yeg vil. Yo, something. Tilt some. Yes, some. Yeg vil. Fair and fair. Tilbu. Yeg vil. Yeg vil. Skip. Yo. Yo, sat. Fair and fair. Hver það? Skip satt. Tilgi samþykkt. Já, satt. Skip hann. Skip hann. Já, já. Já. Tilbúið, já. Já, ég til orustu stað. Tilbúið, já, ég vil. Prósessi, ek vúlum með. Skýr samþyggt. Tilbúin, satt, ég vil. Tilbúin. Skip hann. Tilbúin. Prósessi, malista. Já, satt, ég vil. Samþyggt. Hver ég samþyggt? Já. Skip. Til ég vil. Atrás. Hver? Já. Já. Ég samþyggt. Tilbúin. Hver já satt? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Til orustu slag. Atrás. Samþyggt. Já, samþyggt. Ég vil. Já, satt. Já, já. Hver þar? Hanný. Satt. Hver ég satt? Samþyggt. Já, já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil samþyggt. Til já. Atrás. Hver það? Já. Skip, já. Já, satt, ég vil. Skip hann, samþyggt. Já, já. Hver þar, samþyggt? Tilbúin. Skip, ég vil. Já, samþyggt.
tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Atrás. Já, samþykkt. Já. Til orrustuslag. Satt. Já, ég vil. Hver er það? Til, já, samþykkt. Atrás. Já, ég til orrustuslag. Já. Hver er það? Ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Satt. Já. Tilbúinn. Atrás. Yes, já, satt. Hver er það? Tilbúinn. Yes, já, satt. Yes, já, satt. Yes, satt. Ég vil. Roshan. Es. Ne. Ma. Es. Han. Ne. Es. Ma. Vul. E. Vul. Han. E. Vul. Han. Es. Es. Han. E. Ma. Es. Han. Ne. Es. Esto. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Já. Til orrustuslag. Skýr ég á satt. Ég á. Já. Já, sa, já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Satt. Já. Atrás. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Satt. Ég, já. Samþykkt. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já, atrás. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Til orrustuslag. Skip tilbúinn. Já, já, satt. Sjá. Já, satt. Já, atrás. Tilbúinn. Til orrustuslag. Já. Já, til orrustuslag. Ég sjá. Samþykkt. Til ég sá. Ég sá. Já. Sjá. Samþykkt. Hver ég já. Samþykkt. Já. Já. Sá. Hver er já. Já. Ég já. Já, satt. Skipan. Já. Tilbúinn. Já. Skip, satt. Ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Til, já, satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Atrás.
Ég samþykk til úrvinnslustlag. Já. Já, satt. Samþykk. Tilbú, já, satt. Já, satt. Ég vil. Skýs, ég vil. Já. Hver það? Já. Satt. Samþykk. Satt. Já, ég vil. Já, ég samþykk. Hver ég samþykk? Já, ég, já, samþykk. Satt. Tilbúin. Ég, já. Samþykk. Hver þar? Til ég vil. Leise, ekki mors. Já, tilbúin. Leise. Hver þar? Tilbúin. Samþykk er satt. Hver þar? Tilbúin. Ég vil. Leise. Satt. Prostagma? Prostani? Ég vil. Leise? Marista? Já, satt. Skip? Já. Já. Prostagma? Esto? Fyr satt. Samþykkt. Til aðra til orustu slag. Já, já, satt. Já, satt. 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 Samþykkt. Já. Ég satt. Já. Hver satt? Já. Ég vil. Tilbú. Satt. Sam satt. Já. Sam ég vil. Já. Samþykk. Já. Ég vil. Samþykk. Satt. Hver ég samþykk? Já. Ég vil. Samþykk. Til. Já. Satt. Skýr. Sam ég samþykk. Já. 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 Satt. Skýpa. Samþykk. Hver þar? Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, satt. Já. Ég satt. Tilbúin. Já. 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 Hver já, satt. Já, já. Satt, já. Hver satt. Ég vil. Já, já. Skipan, samþykkt.
Yeah, something. Yeah, sa. Yeg vil. Yeah, sa. Yeg vil. Something. Leje, Kalos. Yao. Sam Yao. Sa Yao. Ferer Ta. Sa. Skip. Yek Sa. Something. Sam Yek Bi. Est Mahanani. Est Vulume. Tilpu. Sa Yao. Sa. Something. Yao. Sa. Yao. Tilbuin. Yao. Yeg sa. Yeg bi. Skip. Something. Yao. Sat. Yeg sat. Yao. Tilbuin. Skip something. Tilbu, sat. Yao. Yao. Sat. Yeg bi. Fyrir það. Sam. Yao. Sam. Yao. Sat. Yao. Satt. Til orustu slag, ég vil. Satt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Skýr satt. Tilbú. Ég vil. Já. Atrás. Satt. Já. Hver er það? Ég sá samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, mér sá. Já. Að til orustu slag. Fyrir. Já, sá. Ég vil. Samþykkt. Skjá, satt. Já. Atrás. Til atrás. Ég vil. Samþykkt. Ég já, satt. Til orustu slag. Já, já, satt. Já, atrás. Til, já, atrás. Satt. Ég samþykkt. Til orustu slag. Já. Fyrir það. Já, til orustu slag. Já, já, til orustu slag. Skýp, já, til orustu slag. Til... Já. Já. Fyrir það, atrás. Skýp. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Fyrsta satt. Já, ég vil. Skjá. Fyrir ég vil. Til samþykkt. Satt. Til að samþykkt. Já. Já, satt. Já, satt. Já. Skýs, já, satt. Já.
Ég satt. Ég samþykk. Atra. Skipa. Já. Fyrir það. Já. Til og atra. Skipi. Fyrir það. Skipi. Til orustu slag. Já. Skipa. Samþykk. Já. Já. Satt. Hver það? Grjótsveik. Skipan. Prostagma? Já. Hver það? Tilbúin. Prostagma? Já. Hver það? Samt ég vil, satt ég vil. Ég vil. Satt aðra. Já, ég vil. Já, satt. Skýr, já, samt. Satt. Já. Ég vil, já. Já, samþykk. Hver það? Tilbú. Já, samþykk. Ég vil. Já. Skýrsa. Já, ég samþykkt. Já, hver það? Já, ég vil. Já, ég vil. Hver það? Já. Ég vil. Skipan, já. Something. Ég sa, já. Tilbúin. Já. Satt. Hver það? Tilbúin. Hver þar? Ég, já. Tilbúin. Hver þar? Til orustu slag. Tilbúin. Something. Já. Skipa. Já. Já. Something. Já. Tilbúin. Satt. Hver þar? Sam, já. Ég vil. Samþykk. Ég vil. Satt. Ég já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Já. Rosta, volume. Já. Já. Ég vil. Já, já, samþykk. Atra, ég já, satt. Hver það? Ég vil. Skip, já, satt. Atra. Já. Til orðu slag. Já. Til orustu slag. Til. Já. Já. Til orustu slag. Fyrir þar. Já, drás. Tilbú. Til orustu slag. Skipa. Já. Já. Atrás. Samþykkt. Skipa. Já. Já. Til orustu slag. Skipa. Já. Ég vil. Já.
Hver þar? Ég vil. Satt. Ég, já, satt. Etymos. Já, já, satt. Ég samþykkt. The hero has fallen. Fair is that. We've done it! The forge is secured. Jeg vil. The forge is yours again. I think I've had enough of the giants. Oh, you'll have plenty more giants in Midgard. Come, we'll show you the way. Most of you aren't Norsemen. Why are you going to Midgard? An enemy of ours has come here. He is looking for an entrance into the Underworld. We must stop him. The Underworld? Niflheim? Well, good luck. This is the way to Midgard. We must return to our forge. Do you think they'll find the passage into Niflheim? Who else are we going to follow? Come, let's get everything together quickly. First the fair man raids us. Now these giants come down from the hills. Be quiet. Another giant is coming this way. What kept you? It took Arkantos longer to get to the pass than we expected. Has Loki taken care of our opposition? Yes, there is a god who watches over these people, but Loki found the source of his strength, a hammer, and destroyed it. He has no power without it. Excellent. I may not have to kill you after all, Kemsit. Let's go.